מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ס"ד עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האט מען געלערנט אין די משנה אויף דף ס"ג עמוד א' א מחלוקת ווען באקומט א מענטש מלקות פאר גיין שעכטן א קרבן ווען דו האסט חמץ ביי דיך אינדערהיים. שיטת תנא קמא איז געווען, די איינציגסטע קרבן וואס די תורה זאגט מיר גיי נישט שעכטן אז דו האסט חמץ איז נאר קרבן פסח. אז איך קום צום כהן און איך אלס באלעבאס, אדער די כהן האט ביי זיך חמץ, צו ס'איז ממש ביי זיך, אדער ניין ס'איז אפילו ביי אים אינדערהיים, האבן שוין געהאט דאס איז געווען א מחלוקת, ריש לקיש מיט רבי יוחנן, איז על כל פנים ווען איך קום צו קרבן פסח און איך גיי עס שעכטן מיט חמץ, דעמאלס ביסטו עובר, און דעמאלס גייסטו באקומען מלקות. אבער אויב גייסטו שעכטן א צווייטע סארט קרבן, ווי א קרבן תמיד, ווי א סתם א זבח, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן דעם איסור אז דו טארסט נישט האבן קיין חמץ ביי דיר אינדערהיים. געקומען רבי יהודה, האט רבי יהודה געזאגט ניין, איך בין נישט מסכים צו דעם. נישט נאר ביי קרבן פסח איז דא א איסור אז דו טארסט נישט גיין מקריב זיין די קרבן פסח ווען דו האסט ביי דיר חמץ, ס'איז דא א אנדערע קרבן אויכעט. וואס איז דאס? דאס איז די תמיד של בין הערביים. די תמיד וואס איך ברענג ממש פאר מ'האט געברענגט דעם קרבן פסח, די קרבן אויכעט, אויף דעם זאגט די תורה אז דו טארסט נישט האבן קיין חמץ ביי דיך, און אז דו וועסט יא האבן, גייסטו באקומען מלקות דערפאר. געקומען ר' שמעון, זאגט ר' שמעון, ס'דא נאך א קרבן, און ער איז אביסל מחלק צווישן ערב פסח און אויף פסח, זאגט ער אזוי, ערב פסח, די איינציגסטע קרבן וואס דו גייסט באקומען מלקות דערויף איז, נאר קרבן פסח. פשט איז אז דו ברענגסט א קרבן פסח, און דו האסט אינזין לשמה איך גיי שעכטן דעם פסח לכבוד לשם קרבן פסח, איז די שחיטה א געהעריגע שחיטה, באקומסטו מלקות דערפאר דו האסט חמץ ביי דיך אינדערהיים. אבער אויב נעם איך א קרבן פסח און איך שעכט עס, אבער כ'האב אינזין שלא לשמה, כ'האב אינזין לשם שלמים, כ'האב אינזין לשם חטאת, וויבאלד דיין גאנצע שחיטה איז נישט קיין כשר'ע שחיטה, די גאנצע קרבן דאך גארנישט, וועגן דעם, קיין מלקות גייסטו נישט באקומען דערפאר. די זעלבע זאך זאגט ער אויך ווען ס'קומט צו שאר זבחים, אז איך קום צום כהן און איך גיי מקריב זיין א שלמים, א חטאת, וואס זאל נאר זיין, און ס'איז אבער ערב פסח, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן א איסור אז דו טארסט נישט האבן קיין חמץ און דו גייסט נישט באקומען קיין מלקות. מה שאין כן אויף פסח אליין זאגט ער פארקערט, אז איך גיי נעמען א קרבן און איך שעכט עס לשם קרבן פסח, וויבאלד כ'קען דאך נישט גיין ברענגען א קרבן פסח אויף פסח, ווען קען איך ברענגען א קרבן פסח? ס'איז ערב פסח אדער פסח שני? מיטן חול המועד קען איך נישט גיין ברענגען א קרבן פסח. אויב אזוי זאג איך דיר, דיין קרבן איז גארנישט ווערט, דיין שחיטה איז גארנישט ווערט, און קיין מלקות גייסטו נישט באקומען דערפאר. מה שאין כן, אויב נעם איך א קרבן פסח און איך שעכט עס שלא לשמה, קומט דאך אויס אז מיין שחיטה איז געווען א גוטע שחיטה, ווייל אזוי ווי מ'האט געזאגט, א קרבן פסח וואס איך מאך שלא לשמה, ווערט אויס קרבן פסח און איך נעם עס אריבער צו שלמים. אויב אזוי וויבאלד דיין שחיטה איז א כשר'ע שחיטה, אויף דעם גייסטו באקומען מלקות טאמער דו האסט חמץ ביי דיך אינדערהיים. און די זעלבע זאך איז אויך ביי שאר זבחים. אויב גייסטו שעכטן א חטאת, א עולה, א שלמים, וואס זאל נאר זיין, און דו האסט אינזין טאקע יענעם קרבן, באקומסטו מלקות אויב דו האסט ביי דיך אינדערהיים חמץ. מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא צען שורות פון אויבן, דף ס"ד עמוד א' ביי די צוויי פינטלעך. זאגט די גמרא, רבי יהודה אומר אף התמיד, האט רבי יהודה געזאגט אז נישט נאר קרבן פסח אז דו שעכסט עס ביי דיך אינדערהיים, אז דו שעכסט עס און דו האסט ביי דיך אינדערהיים חמץ, גייסטו באקומען מלקות דערפאר, נאר וואס אף תמיד, די קרבן תמיד של בין הערביים די זעלבע הלכה, דו טארסט נישט גיין ברענגען די תמיד של בין הערביים ווילאנג דו האסט נאך חמץ. פרעגט די גמרא מאי טעמא דרבי יהודה, וואס איז די טעם פון רבי יהודה, דאס הייסט, בשלמא קרבן פסח, שטייט דארט אין די גאנצע פרשה פון קרבן פסח, פארשטיי איך אז די קרבן פסח זאגט מיר די תורה, דו גייסט עס מקריב זיין און דו האסט נאך חמץ, ביסטו עובר און באקומסטו מלקות. נאר קרבן תמיד של בין הערביים, ווי קומט דאס דא אריין? פון ווי ווייסט רבי יהודה אז די זעלבע דין איז געזאגט געווארן ביי תמיד של בין הערביים ערב פסח אז דו טארסט נישט האבן קיין חמץ ביי דיך? אמר לך, זאגט ער, זבחי, די תורה זאגט אונז די ווארט זבחי, די תורה זאגט אונז לא תזבח על חמץ דם זבחי, זאגט די תורה דיר, זבחי, מיין קרבן, מיין באליבטע קרבן, ומאי ניהו, וואס איז דאס? תמיד, דאס איז די קרבן תמיד, ווי די תורה זאגט מיר עס קרבן הוא לחמי, דאס הייסט די תורה רופט עס תמיד עפעס א שפעציעלע קרבן, איז ווען די תורה זאגט לא תזבח על חמץ דם זבחי מיינט עס נישט נאר דעם קרבן פסח נאר דם זבחי קומט צוצולייגן אויך די תמיד של בין הערביים, זאגט רבי יהודה אז דו גייסט שעכטן די תמיד של בין הערביים און דו האסט נאך אלץ חמץ ביי דיך אינדערהיים ביסטו עובר און דו גייסט באקומען מלקות דערויף. רבי שמעון אומר, קומט רבי שמעון און ער זאגט אזוי, הפסח בארבעה עשר, ווענדט זיך עס, זאגט ער אזוי, בארבעה עשר, אויב דו מאכסט עס לשמה, די שחיטה געווען א גוטע שחיטה ביסטו טאקע עובר, אויב מאכסטו עס שלא לשמה, אדער שאר זבחים, דעמאלס ערב פסח באקומסטו נישט קיין מלקות. פרעגט די גמרא, מאי טעמא דרבי שמעון, פון ווי ווייסט דאס רבי שמעון אז שאר זבחים ערב פסח איז נישט דא קיין מלקות אויף דעם, און אויף פסח שאר זבחים באקומסטו יא? זאגט ער אזוי, דכתיב אין די תורה שטייט זבחי זבחי תרי זימני, אונז האבן צוויי פסוקים וואס די תורה זאגט אונז זבחי, איין פסוק איז לא תשחט על חמץ דם זבחי, און איין פסוק לא תזבח על חמץ דם זבחי. זאגט ער אזוי, קרי ביה זבח זבחי, נעם די יוד פון איין פסוק, לאמיר זאגן פון לא תשחט על חמץ דם זבחי, נעם אוועק דעם יוד צום סוף, און לייג עס אראפ צו לא תזבח על חמץ דם זבחי. לערנט ארויס פון דעם אז וויבאלד די תורה זאגט מיר זבחי מיינט עס אפאר קרבנות, וויל די תורה דיר זאגן אז נישט נאר ביי קרבן פסח איז דא א איסור, נאר ביי זבחי איז אויך דא א איסור, ביי אנדערע קרבנות זאגט די תורה דיר אויך זאלסטו וויסן אז דו גייסט עס מקריב זיין און דו האסט חמץ ביי דיך, עסטו באקומען מלקות דערויף. נאר למאי הלכתא פלגינהו רחמנא מהדדי, פארוואס למעשה צוטיילט עס די תורה, און איינמאל שרייבט איין יוד שטייט ביי דם זבחי, און שפעטער ביי די אנדערע פסוק שטייט נאכאמאל דם זבחי, פארוואס שטייט נישט פשוט ולא כתב זבחי, שרייב קלאר לא תזבח על חמץ דם זבחי, וואס מוזטו מיר שרייבן איין יוד דא איין יוד דא און דו לייגסט זיי צוזאמען? זאגט אזוי, למימר, איך וויל דיר זאגן אזא זאך, בזמן דאיכא זבח לא מיחייב אזבחי, ווען איז דאס? ווילאנג ס'איז דא א זבח איז נישט דא קיין זבחי, די צוויי זאכן גייען נישט צוזאמען, ווען איך שטיי ערב פסח און ס'איז דא זבח, פשט די זבח פון קרבן פסח, איז נישט דא זבחי, איז אויף ערב פסח איז נישט געזאגט געווארן די הלכה אז אויב גייסטו יעצט עובר זיין דו גייסט ברענגן שאר זבחים און דו וועסט האבן חמץ ביי דיך אינדערהיים באקומסטו מלקות ניין ווייל יעצט ערב פסח איז דא זבח מה שאין כן פארקערט בזמן דליכא זבח אויף יום טוב וואס דעמאלטס איז דאך נישט דא קיין זבח איך קען דאך נישט גיין ברענגען א קרבן פסח אויף יום טוב מיחייב אזבחי דעמאלטס באקומסטו יא מלקות אז דו גייסט ברענגען זבחי און דו גייסט האבן חמץ ביי דיך אינדערהיים. זאגט די משנה ווייטער, געשטאנען די משנה ובמועד לשמו פטור, אבער אויב ס'איז געווען אויף יום טוב, איז אויב ס'איז געווען לשמו, דו האסט גענומען די קרבן פסח, דו האסט עס גע'שחט'ן לשם קרבן פסח, אוודאי, דעמאלטס ביסטו פטור, ווייל דיין שחיטה אויף יום טוב, נעמען א קרבן און זאגן דאס איז א קרבן פסח אויף יום טוב ארבעט נישט, איך קען נישט ברענגען א קרבן, אזוי ווי דו פארשטייסט חנוכה קענסטו נישט ברענגען א קרבן פסח, אזוי ווי דו פארשטייסט פורים קענסטו נישט ברענגען א קרבן פסח, קען איך נישט קומען אינמיטן פסח און זאגן איך וויל ברענגען א קרבן פסח, קומט דאך אויס מיין גאנצע שחיטה איז גארנישט, אויב אזוי במועד לשמו פטור, אבער אויב מאכסטו דאס, דו נעמסט דיין קרבן פסח און דו גייסט זאגן דאס איז שלא לשמו, פשט איז איך וויל עס ארויסנעמען פון קרבן פסח און איך וויל עס מאכן צו א צווייטע קרבן, איך וויל עס מאכן צו א שלמים, אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן יעצט ביסטו חייב. זאגט די גמרא אזוי, טעמא דשלא לשמו, זעסטו דא פון די משנה, די משנה זאגט, דו האסט גענומען דעם קרבן פסח, און דו האסט געזאגט שלא לשמו, איך וויל עס מער נישט האבן פאר קרבן פסח, איך וויל עס האבן פאר שלמים, דעמאלס זאג איך דיין שחיטה איז חל, וויבאלד דיין שחיטה איז א גוטע שחיטה, און דו האסט דאך למעשה יא חמץ ביי דיך אינדערהיים און די תורה זאגט דאך זבחי, קומט אויס אז דו באקומסט מלקות. אבער ווייטער פשט איז ווייל דו האסט קלאר געזאגט, דו האסט געזאגט אז איך וויל נעמען דעם קרבן פסח, איך וויל עס מאכן אויס קרבן פסח, איך וויל עס מאכן צו א שלמים. אבער הא סתמא פטור, אויב איך קום סתם אזוי צום כהן, איך זאג פאר'ן כהן, דא האסטו דעם קרבן, טו מיט דעם וואס דו דארפסט צו טון, גיי שעכטן, ער זאגט נישט וואס ער וויל טון דערמיט, ער זאגט נישט מאך עס אויס קרבן פסח, ער זאגט נישט מאך עס קרבן פסח, פשוט דא שעכט עס. לכאורה וואס איז די הלכה? פטור, ווייל די שחיטה איז נישט קיין גוטע שחיטה, ווייל איך זעה לכאורה פון די משנה אז ס'פעלט אויס די כהן, די מענטש זאל זאגן פאר'ן כהן, כ'האב דא א קרבן פסח, מאך עס אויס קרבן פסח, מאך עס צו א שלמים, אבער אויב איך בלייב שטיל, לכאורה, געשעט גארנישט, און מיין שחיטה וואס איך גיי דא מאכן איז נישט קיין כשר'ע שחיטה, און וועגן דעם בין איך פטור אויב איך האב חמץ ביי מיך אינדערהיים. אויף דעם פרעגט די גמרא, אמאי פסח בשאר ימות השנה שלמים הוי, א גאנץ יאר אז איך האב א קרבן פסח, ווייס איך דאך אז באמת איז עס א שלמים. איז שמעת מינה, לערן איך יעצט דא פון די משנה אז פסח בשאר ימות השנה בעי עקירה, לערן איך יעצט פון דא אז איך האב א קרבן פסח, כדי עס ארויסנעמען פון א קרבן פסח און מאכן פון דעם א שלמים, מוז איך קלאר ארויסזאגן פון מויל נעם די קרבן, מאך עס אויס קרבן פסח, מאך עס שלמים. ביז יעצט האט מען פארשטאנען אז דו קומסט צום כהן חנוכה און זאגסט דא האב איך א קרבן פסח, און ער מאכט זיין שחיטה און ער טראכט נישט גרויס, automatically ווערט עס אויס קרבן פסח און ס'ווערט א קרבן שלמים. אבער פון דא וואס די משנה זאגט אונז אז וויבאלד ער האט ווען ווען דו זאגסט שלא לשמו. דעמאלס ביסטו חייב, אבער ווען דו זאגסט נישט שלא לשמו פארשטיי איך לכאורה אז דיין שחיטה איז נישט קיין גוטע שחיטה, ווייל ס'איז כאילו דו ברענגסט א קרבן פסח אינמיטן יום טוב, וואס דאס קענסטו נישט טון, איז דאך משמע אז איך מוז נעמען א קרבן פסח, כדי עס מאכן אויס קרבן פסח און אריינברענגען צו שלמים, מוז איך קלאר זאגן, נעם עס פון קרבן פסח און מאך עס צו שלמים. אבער סתם אז איך זאג גארנישט, איך בין פשוט שטיל, לכאורה זעט אויס פון דא אז דאס ארבעט נישט. פרעגט די גמרא, קען איך דאס טאקע לערנען פון אונזער משנה, אז יעדעס מאל איך קום צום כהן מיט א קרבן פסח אויף חנוכה, מוז איך אים קלאר זאגן, נעם די קרבן פסח, מאך עס צו א שלמים, און אנע דעם וואלט עס געווען א קרבן פסח און די גאנצע זאך איז גארנישט ווערט. אמר רב חייא בר גמדא, האט רב חייא בר גמדא געזאגט ניין, נזרקה מפי החבורה, מען האט שוין אלע צוזאם אפגעמאכט דא, ווען מען איז נאכאמאל איבערגעגאנגען, און בעצם דו פרעגסט א גוטע קשיא, און צו פארשטיין די משנה האבן די האט די גאנצע חבורה אפגעמאכט אזוי, די משנה רעדט זיך אין אזא סארט פאל, ואמרו, אונזערע משנה רעדט זיך כגון שהיו בעלים טמאי מת, דער באלעבאס, ער האט מפריש געווען א קרבן פסח, ווייל ער האט געוואלט ברענגען קרבן פסח, למעשה האט ער עס נישט געקענט ברענגען ערב פסח, ווייל ער איז געווען א טמא מת. ונדחין לפסח שני, איז ער האט פארשטאנען, okay, איך קען נישט ברענגען ערב פסח י ד ניסן מיין קרבן, על איך עס ברענגען א חודש, פסח שני על איך עס דעמאלס מקריב זיין. וועגן דעם זאגט די משנה, אויף אזא סארט קרבן, אז דו קומסט יעצט צום כהן און דו ביסט פשוט שטיל און אויף פסח זאגסטו אים שעכט מיר דעם קרבן, דעמאלס הייסט די שחיטה נישט קיין כשר'ע שחיטה. פארוואס דסתמא לשם פסח קאי? ווייל סתם אזוי פארשטייט יעדער איינער אז די קרבן איז א קרבן פסח און די בעל הבית מסתמא גייט עס ברענגען נאכאמאל אין א חודש צייט, איז אויף דווקא אויף אזא סארט קרבן וואס באמת די בעל הבית האט יעצט א second chance צו עס גיין נאכאמאל מקריב זיין, אויף דעם איז געזאגט געווארן די הלכה אז דו מוזט קלאר ארויסזאגן ווילסט עס ארויסנעמען פון פסח, ווילסט עס מאכן צו א שלמים מוזטו קלאר זאגן. אבער אויב האב איך א פשוט'ע באלעבאס, א פשוט'ע מענטש וואס האט געהאט זיין קרבן, ער האט נישט געברענגט זיין קרבן ווייל ער האט זיך מחבר געווען צו א צווייטע חבורה, צו וואס די סיבה זאל נאר זיין, אבער יעצט שטייט מיר חנוכה, וואס איך פארשטיי זייער גוט אז די קרבן גייט שוין קיינמאל מער נישט מקריב זיין אלס קרבן פסח, מוז איך נישט גיין צום כהן און זאג מיר, מאך זיכער דו נעמסט די קרבן פסח און דו מאכסט פון דעם א שלמים. אויב האב איך א צד צו זאגן אז דער קרבן גייט ווייטער זיין א קרבן פסח, ווייל איך שטיי אז דער מענטש איז געווען טמא ביי פסח ראשון און ער גייט יעצט נוצן פאר פסח שני, דעמאלס מוז דער בעל הבית טאקע קלאר זאגן, רבי איד, טאקע באמת וואלט איך געוואלט דאס ברענגען פאר פסח שני, נאר למעשה וויל איך עס מוציא זיין, מוז דער כהן קלאר אינזין האבן, איך בין עס מוציא מקרבן פסח און נעם עס אריבער צו א שלמים. אבער אויב שטייט מיר חנוכה, וואס איז בכלל נישט מער דא קיין ענין דאס צו ברענגען, ער האט נישט קיין chance מער דאס צו ברענגען, שוין לאנג אריבער פסח, איז דארף איך נישט קומען יעצט צום כהן און זאגן נעם די קרבן פסח און מאך עס פאר שלמים, ס'גוט, טאמער בלייבט ער שטיל, דאס אליינס איז מיר גענוג, און automatically ווען דער כהן שעכט א קרבן פסח אינמיטן חנוכה פארשטייט יעדער איינער אז ער וויל עס מוציא זיין מקרבן פסח לקרבן שלמים, און די קרבן איז א כשר קרבן אפילו ס'איז טמא אפילו ער האט גארנישט געזאגט. זאגט די הייליגע משנה, הפסח נשחט בשלוש כיתות, די משנה הייבט יעצט אן צו פארציילן וואס איז געווען דער סדר, ווי אזוי האט מען זיך געפירט ווען עס איז געקומען שעכטן י ד ניסן דעם קרבן פסח, זאגט ער אזוי, הפסח נשחט בשלוש כיתות, די קרבן פסח האט מען געשחטן בשלוש כיתות, אין דריי גרופענעס, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ושחטו אותו כל קהל עדת ישראל, אין די פסוק שטייט, והיה לכם למשמרת עד ארבעה עשר יום לחודש הזה, ושחטו אותו כל קהל עדת ישראל בין הערבים. לערן איך פון דעם, קהל, ועדה, וישראל, האב איך דריי פארשידענע expressions ווי די תורה זאגט מיר זאלסט האבן קהל, עדת, און ישראל, אויף דעם זאגט די משנה אז ס'דא א מצוה ווען מ'גייט שעכטן קרבן פסח, אפילו ס'נישט דא אזוי אסאך אידן, ס'דא א מצוה צו צוטיילן כלל ישראל אין צו דריי גרופענעס. איז יעצט די סדר געווען אזוי, נכנסו כת ראשונה, די ערשטע גרופע איז אריינגעגאנגען, נתמלאה העזרה, מ'האט אנגעפילט די גאנצע עזרה, נעלו דלתות העזרה האט מען צוגעשפארט די טויערן פון די עזרה. תקעו, הריעו ותקעו, מ'האט געמאכט א תקיעה, א תרועה מיט א תקיעה, דאס הייסט מ'האט געוויזן מיט דעם אז יעצט הייבט זיך אן די תקיעה, יעצט הייבט זיך אן די גאנצע קרבן פסח, איז והכהנים עומדים שורות שורות, די כהנים זענען געשטאנען שורות שורות, ובידיהם בזיכי כסף ובזיכי זהב, אין זייערע הענט האבן זיי געהאט, איין זייט האט געהאט כלים פון גאלד, אנדערע האבן געהאט כלים פון זילבער. נאר וואס זאגט די משנה, שורה שכולה כסף כסף, ושורה שכולה זהב זהב, די שורה וואס האט געהאט גאלד האט געהאט אלעס גאלד, די וואס האט געהאט זילבער האט אלעס געהאט זילבער, און לא היו מעורבים מען האט נישט אויסגעטוישט, מען האט נישט אויסגעמישט, דאס הייסט יעדע שורה איז זיך געפארן מיט זיין באן, דער געפארן מיט זילבערנע כלים און דער געפארן מיט גאלדענע כלים. ולא היו לבזיכין שוליים, און די אלע כלים, זיי האבן נישט געהאט קיין שוליים, זיי האבן נישט געהאט קיין ערד, דאס הייסט ס'איז געווען פון אונטן, אזוי ווי מ'זעט דא אויפן בילד, ס'איז געווען שפיציג פון אונטן, פארוואס? ווייל שמא יניחום, איך האב מורא געהאט אז אפשר האט מען עס אראפגעלייגט, געווען אזוי סאך קרבנות וואס מ'האט גע'שחט'ן דארטן, איז דא עפעס א חשבון אז יעדע יעדע סעקונד האט מען גע'שחט'ן איבער צוויי קרבנות, הייסט די כהנים האבן געהאט אזוי סאך צו טון האב איך מורא געהאט מ'וועט אויפכאפן די בלוט, מ'וועט עס אראפלייגן פאר א סעקונד און מ'וועט פארגעסן דערפון, שפעטער וואס איז געשען? ויקרש הדם, די בלוט האט זיך פארגליווערט, מ'וועט עס נישט קענען שפריצן אויפן מזבח, פארדעם האט מען געמאכט די כלים אויף אזא אופן אז ס'איז שפיציג פון אונטן, זאל עס נישט קענען אראפלייגן, האב איך נישט מורא אז מ'וועט צוקומען צו איבערלאזן דעם בלוט און מ'וועט עס נישט קענען שפריצן אויפן מזבח. שחט ישראל וקיבל הדם, איז דער איד וואס האט געברענגט זיין קרבן, ער האט עס געקענט שעכטן, נישט ער האט געמוזט, ער האט געקענט, וקיבל הכהן, דער כהן האט מקבל געווען דאס בלוט, נתנו לחבירו געבט עס איבער פאר זיין חבר, וחבירו לחבירו, דער חבר געבט עס איבער פאר זיין חבר, ומקבל את המלא, און ער נעמט, הייסט ער נעמט אויף די פילע, די וואס איז יעצט געווארן אנגעפילט מיט פרישע בלוט, ומחזיר, ומחזיר את הריקן, און ער געבט צוריק די ליידיגע, דאס הייסט אויף איין האנט האט ער גענומען די פילע, און אזוי האבן זיי אויסגעטוישט א גאנצע צייט אז מען האט איבערגעגעבן די פילע, גענומען די ליידיגע, אזוי האבן זיי אהין און געשיקט פון די שחיטה צום מזבח, און פון מזבח צוריק צו די שחיטה. כהן הקרוב אצל המזבח, די כהן וואס איז געווען נאנט צו די מזבח, זרקו זריקה אחת, מיטן גאנצן כלי האט ער געמאכט א שפריץ, איין שפריץ אויפן מזבח, כנגד היסוד, דארט ווי די יסוד איז געווען, דאס הייסט נישט פון אלע זייטן פון די מזבח איז געווען א יסוד, האט מען גענומען פון די זייטן וואו ס'איז געווען א יסוד, האט מען געשפריצט דארט מיטן כלי האט מען געשפריצט מיטן בלוט, און אזוי האט מען עס געשפריצט דארטן אויף די חלק וואס איז געווען א יסוד, אזוי ווי מען זעט אז נישט פון אלע זייטן איז געווען א יסוד, אפשר אויף דעם בילד זעט מען עס בעסער, אז נאר געווען אויף צפון איז געווען, און אויף מערב איז געווען, אויפן אנדערע זייט פון דרום און פון מזרח, דארט איז נישט געווען קיין יסוד אויפן מזבח. יצתה כת ראשונה, ווען די ערשטע כת איז ארויסגעגאנגען, ונכנסה כת שניה, איז די צווייטע גרופע אריינגעגאנגען. יצתה שניה, איז די צווייטע ארויסגעגאנגען, נכנסה שלישית, איז די דריטע אריינגעגאנגען. כמעשה הראשונה, כך מעשה השניה והשלישית. די זעלבע זאך האט זיך איבערגעחזרט נאכאמאל, אזוי ווי די ערשטע האט זיך געפירט, איז די צווייטע געווען, און נאכאמאל די דריטע געווען די זעלבע זאך. קראו את ההלל, בשעת מעשה האט מען געליינט הלל, אם גמרו, אויב האבן זיי געענדיגט, שנו האט מען עס נאכאמאל אנגעהויבן צו זאגן, און נאכאמאל איבערגע'חזר'ט, ואם שנו, אויב די צווייטע מאל האט מען אויך געענדיגט, שלשלו האט מען עס נאכאמאל איבערגעזאגט. זאגט די משנה אבער אף על פי שלא שלשלו מימיהם, כאטשיג בעצם איז קיינמאל נישט אויסגעקומען, די כהנים האבן אזוי שנעל געארבעט, ס'איז קיינמאל נישט אויסגעקומען אז מ'זאל עס זאגן דריי מאל, ס'הייסט צוויי מאל דאס איז יא געווען, אבער מ'זאל איבערזאגן הלל דריי מאל, דאס איז נישט געווען. אף על פי שלא שלשלו מימיהם, אפילו בעצם איז עס קיינמאל נישט געווען אזא זאך. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, מימיהם של כת שלישית לא הגיע לאהבתי כי ישמע השם, אז ביי די דריטע כת איז געווען אסאך ווייניגער מענטשן, מען האט נאר געזאגט די ערשטע פיר paragraphs פון די הלל, מען איז קיינמאל נישט אנגעקומען נישט צו אהבתי כי ישמע השם, מפני שעמה מועטים, ווייל ביי די דריטע כת איז אייביג געווען אסאך ווייניגער מענטשן. כמעשהו בחול כך מעשהו בשבת, אזוי ווי מען האט זיך געפירט אין די וואכן, איז געווען די זעלבע זאך שבת, דאס הייסט אפילו שבת ווען מען האט געשחט'ן די קרבן פסח, איז אלעס געווען דעם זעלבן זאך אזוי ווי עס איז געווען אין די וואכן, אלא נאר וואס שכהנים מדיחים את העזרה, א נארמאלע יאהר וואס מען האט געטון ווען איינמאל געענדיגט די עבודה, מען האט געשחט'ן אזוי אסאך שעפעלעך, אזוי אסאך בלוט איז געווען דארט אין עזרה, עס איז געווען א אמת המים וואס איז אדורך געפארן דארטן אין די עזרה, האט מען עס אנגעשטאפט, כדי די וואסער זאל זיך איבערפלייצן, מיט דעם האט זיך אויסגערייניגט די גאנצע עזרה, האט מען אויסגענומען דעם שטאפער, און מיט דעם איז די בלוט אלעס ארויסגעפלאסן. אבער אויף שבת ווען זיי האבן דאס געטון, איז עס געווען שלא ברצון חכמים. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט נאך א זאך, כוס היו ממלאין מדם התערובות, וואס מען האט געמאכט איז אויכעט, מען האט גענומען פון די בלאט, פון די בלוט אלעס האט זיך צוזאמגעזאמלט, האט מען גענומען מיט איין, מען האט אנגעפילט א כלי שרת דערמיט, זרקו זריקה אחת על גבי מזבח, מען האט געמאכט איין זריקה פון די אויסגעמישטע בלוט פון אלע זבחים, מען האט עס געשפריצט אויפן מזבח, אבער זאגט די משנה ולא הודו לו חכמים ווייטער חכמים האבן נישט קיין הנאה געהאט דערפון. איז יעצט, איינמאל מען האט געהאט געמאכט די אלע עבודות, מען האט געמאכט די שחיטה, מען האט געמאכט די קבלה, מען האט געמאכט די הולכה, מען האט געמאכט די זריקה, יעצט וואס מען טוט מיט די בהמה אליינס, כיצד תולין ומפשיטין, ווי אזוי האט מען עס אויפגעהאנגען, און מען האט מפשיט געווען און אפגענומען שפעטער די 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 וואל פון דעם און די גאנצע פעל פון די בהמה, וואס האט מען געטון? זאגט די משנה, און קליות של ברזל היו קבועים בכתלים ובעמודים, ס'איז געווען אזעלכע hooks וואס איז געווען אויף די ווענט, אויף שטעקן אויף עמודים איז געווען דארטן, שבהן תולין ומפשיטין אויף דעם האט מען אויפגעהאנגען די בהמה, ומפשיטין מען האט אפגענומען די פעל. כל מי שאין לו מקום לתלות ולהפשיט, אז ס'איז געווען צופיל מענטשן דארטן, מ'האט נישט געהאט קיין פלאץ אראפצונעמען דארטן, איז מקלות דקים וחלקים היו שם, איז געווען דארטן אזעלכע דינע שטעקענעס, מניח על כתפו, האט עס געלייגט אויף זיין שאלדערס, ועל כתף חברו אויף די שאלדער פון זיין חבר, ותולה ומפשיט, אזוי האט מען געהאט א ליידיגע האנט, פשט די בהמה איז אראפגעהאנגען מיט די פיס פון אויבן און די קאפ אויף אראפ, און אזוי האט מען אראפגענומען די גאנצע פעל. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, י"ד שחל להיות בשבת, ווען ערב פסח איז געפאלן אויף שבת, מניח ידו על כתף חברו האט נישט גענוצט די שטעקענעס, נאר מען געלייגט די האנט אויפן חבר, וידו ויד חברו על כתפו, און די האנט פון זיין חבר אויף זיין אקסל, ותולה ומפשיט, אזוי האט מען אויפגעהאנגען אויף זייער האנט, דאס הייסט איין האנט דא געווען, אנדערע האנט געווען די חבר'ס האנט, מען האט אויפגעהאנגען ווייטער די פיס פון די בהמה, און אזוי האבן ביידע געהאט די רעכטע האנט ליידיג און זיי האבן געקענט אראפשלעפן די פעל פון די בהמה. יעצט קרעו, ווען מען האט מען האט אויפגעעפנט די בהמה, דאס הייסט מען האט אויף אויסצונעמען אלע זאכן, קרעו מען האט עס אויפגעשניטן, אויפגעריסן והוציאו את האימורים מען האט ארויסגענומען די אלע אימורים, נתנו במגיס, מען האט עס אריינגעלייגט אין א כלי, והקטירן על גבי מזבח, און מען האט עס פארברענט אויפן מזבח. יעצט, יצתה כת ראשונה, די ערשטע כת אויף שבת זענען זיי ארויסגעגאנגען, איז קען מען דאך נישט אהיים גיין און פשוט אהיים נעמען אלע זאכן, מען טאר דאך נישט סתם אזוי יעצט גיין ארויס דערמיט, איז יצאה כת הראשונה וישבה לה בהר הבית, די ערשטע כת איז אראפגעגאנגען אויף הר הבית זיי האבן דארטן געווארט. שניה, די צווייטע איז געווען, זיי האבן געווארט בחיל, זיי האבן געווארט בחיל דאס איז געווען אינדרויסן, בערך צען אמות אינדרויסן פון די עזרה, והשלישית, במקומה עומדת, סאו די ערשטע צוויי וואס זענען געווען בהר הבית אין די חיל, דארטן שטייט זיי האבן זיך געקענט זעצן דארטן, וישבה לה בהר הבית, שניה איז געווען בחיל. אבער והשלישית במקומה עומדת, זיי זענען געבליבן אינעווייניג אין די בית המקדש אינעווייניג אין די עזרה, איז דארטן במקומה עומדת האבן זיי געדארפט ווארטן דארטן. איז חשכה עס איז געווארן טונקל, יצאו זענען זיי ארויסגעגאנגען, וצלו את פסחיהן, זענען געגאנגען בראטן זייער קרבנות, דעם קרבן פסח ביי זיך אינדערהיים.